L'auscultation pulmonaire est un examen spécifique et a comme objectif l'écoute des bruits respiratoires à l'aide du stéthoscope. Il faut prévoir un environnement calme afin de bien entendre les bruits qui peuvent être assez subtils. Nous débutons dans la partie supérieure. Nous auscultons la plage 1, suivie de la plage 2, située de chaque côté de la colonne. Pour ce faire, nous demandons à la victime d'inspirer et d'expirer par la bouche. Les plages sont situées de chaque côté de la colonne. Nous descendons par la suite pour aller ausculter les 2 prochaines plages qui sont situées à la hauteur des aisselles. Donc, nous allons également repérer les plages de chaque côté de la colonne pour la plage 3 et traversons de l'autre côté pour comparer s'il y a des bruits différents pour la plage 4. Nous descendons maintenant à la base des poumons pour aller ausculter les plages 5 et traversons de l'autre côté pour ausculter la plage 6. Nous pourrons alors entendre soit le bruit normal de la respiration qui est un murmure vésiculaire, ou bien des bruits adventices. Ce sont des bruits qui sont surajoutés, qu'on pourrait retrouver sous forme de stridor, de ronchis ou de crépitant.